Hai ripengrang, namtokengama? Anga pilakkon ia video-ko nisoronganina na·simangko angni nambegipa salamko on·atenga, salam. Andake anga ia salni bakoba ka·bikpila na·tongtekangipani gimin talataniko dakskagen. Skangni manderangde indake aganronga, ka·bikpilna nangaona, na·tongtekna nangaona ine agana. Ia ka·bikpila na·tongtekanggipa maiko ka·bikpila mingachim, maiko na·tongteka mingachim, iani gimin an·ching dikdiksa talate chanchirimaniko dakna hai. Ia ka·bikpila na·tongtekanggipara maia? Andake skangni A·chik pagitchamrang indake agana, oi, dal·de mela meeting donganane, na·ba re·pabone, na·ba ropabone, nang·ni mosatangni, nang·ni boningtangni, nang·ni chatangni, nang·ni depanteni mela meeting dongana, kobol on·nia, an·chingna agania, uni gimin na·ba re·pabo, maiba dakeba an·ching re·jaode, na·a re·jaode, maiba dakeba ka·bikpilna nangaona, na·tongtekna nangaona, somai daken, ine agana. Ia indake an·ching chong·mot chong·motgipa re·jaode, ka·bikpilan salora, na·tongtekan salora, soa umoknara wara chakgen, soa umoknara jamin chakgen, ine agana. Ia ka·bikpila na·tongtekanggipa. Ia ka·bikpila na·tongtekanggipa miksonganiara indake ong·ana. Basakobade mela meeting-arangon case-rang ong·ode, maiba kattarang namjaode, uko kae ra·anionaba, kae donanionaba ga·akana. Na·tongtekaonaba ga·akana. Na·tongteka niming aganode an·ching ka·bikpilna nangaona, na·tongtekna nangaona niming agana. Ka·bikpilanakode janggilchi jakko ka·bikpila, ukode manderang ma·sia. Ukon ka·bikpila niming agana. Na·tongteka inggipade matpurangko an·ching manderangko chikna keneming, katna kenemingna, matpuni gingtingo golko data, ukon na·tongteka niming agana. Ukon ka·bikpila na·tongteka niming agana. Maiba dakeba an·ching sokjaemingna, ia mandeko kana bilna nangode, ba jelchi rim·angna nangode, sawa unara jamin chakgen, jora chakgen. Uni gimin na·de re·na nanggen, na·de sokna nanggen, an·ching jamin jora chakjaode, maiba dakeba ka·bikpilaona na·tongtekaona, sawa wara chakgen unara, sawa jamin chakgen unara, uni gimin an·ching mosatang boningtang chong·motan re·na nanggen, niming chawarirangko na·ba re·pabone, amukani pa ine rimronga. Maiba dake mela mangdongo engnangjaeming tetnangjenbanina uako kae ra·angna nangode, jelchi salangna nangode, maiko dakugen, sawa jamin chakkugen, uni gimin jamin chaknade re·na nanggen ine agana miksongani ong·ana, ka·bikpila na·tongtekanggipara. Maiba dakeba uko kae ra·angna nangode, gamchakgipa sichakgipa dongjawa. Maiba dakeba uko na·tongtekna nangode, jelchi rim·angna nangode, una jamin jora chakgipa griwa. Uni gimin an·chingde re·na nanggen, sokna nanggen inggipa miksongani ong·ana. Ia ka·bikpilaona na·tongtekaona inggipara. Ka·bikpilan salona, na·tongtekan salona niming agana. Maiba dakeba umangko katta namjaemingna mel meeting-o, me·aparangni raio, uamangko kae bichal ka·na nangoara sawa jamin chakgen. Tanachi rim·e ra·angan salora sawa umokna wara chakgen. Uni gimin an·ching umokna gamchak sichakna wara chakna nanggen. Uni gimin na·ba re·na nanggen ine chawarirangko rimrongana. Iakon ka·bikpilan salona, na·tongtekan salona, na·ba re·pabo, na·ba ropabo, nang·ni mosa boningkode mela meeting engana, kobol on·nia ine skangni manderang aganronga. Ia ka·bikpila na·tongteka inggipara, maiba dakeba engnang tetnangjenbanina, songo kae bichal ka·na nango, jamin chakgipa griwa. Makeba jelchi kae ra·angna nango, una gamchakgipa sichakgipa griwa ine miksongani ong·ana, ka·bikpila na·tongtekan salona inggipara. Iako A·chik pagitchamrang ka·bikpilan salona, na·tongtekan salona ine miksonge agana. Iako agane anga angni video-ko dontongna namnika, nisogipa sakantikon mitela.